Jaki taniec łączy ludzi w Polsce? Kto pije więcej, Białorusiny czy Polacy? Czym się różni życie studentów na Białorusi i w Polsce? Cześć, nazywam się Tatiana Dziamчук i to jest podcast zrobiony w Polsce. Вчите польську мову у школі «Польський не так». Від 0 до C1 або до екзамену B1. Знижка 15% з кодом «Зроблено». Сирки панцерик смачніше, чим дома. Доставка по Варшаві і по всій Польщі. З кодом «Зроблено» сирок у подарунок. Cześć Nadzieja, dziękuję Ci bardzo, że przyszła do nas i wiesz co, możemy zacząć z tego w ogóle, jak trafiłaś do Polski. Kiedy to było, jak to było, z czego zaczyna się Twoja historia tutaj? Już w następnym roku będę miała 5 lat, jak przeprowadziłam się do Polski. Okej. To był luty 2021 roku i przyjechałam najpierw do Krakowa, gdzie miały miejsce kursy języka polskiego przy Politechnice Krakowskiej. Okej. I mieliśmy te kursy w takim bardzo szybkim tempie, bo ogólnie byli przyjęte poprzez to, że nas jako studentów, byłych studentów białoruskich odliczyli z uczelni wyższych, bo uczestniczyliśmy w protestach na Białorusi. Okej. To jest jakiś taki specjalny program chyba, tak? Tak, to jest program Kalinowskiego, który już ma ponad 15 lat, około 20, tak, w następnym roku będzie 20 lat, jak powstał ten program. Chyba w pierwszym odcinku podcastu zrobiono w Polsce, tej specjalnej rubryce, rozmawialiśmy z Kirillem, który też pod tym programem trafił do Polski. To można zobaczyć. Ten rok, w którym ja byłam przyjmowana, 2020, pewnie po protestach był taki największy po ilości studentów, Ile was które było? przeprowadzili. Nie więcej. Nie wiem, naprawdę nie wiem, od kilkuset do kilkanaście set. Okej. Więc nie mogę nawet tego podliczyć, ale wiem, że wtedy oni mieli 3 fali studentów, którzy wyjeżdżali i oni nabierali ich ponownie i ja byłam w takiej ostatniej fali, więc nasz kurs języka się zaczął w styczniu 2021, to prawie 5 lat temu i mieliśmy taki temp, że uczyliśmy się polskiego 5 dni w tygodniu, po 4-5 godzin dziennie, bo musieliśmy w następnym roku już iść na uczelnię. A iść na uczelnię to z jakim poziomem? To C1 chyba? Nie, to jest, chyba byliśmy przyjmowani od B1, Okej. ale po wyniku, poprzez to, że mieliśmy bardzo intensywny ten kurs, zdobyliśmy B2. To był taki dodatkowy atut dla nas. Mi się udało, chyba naszym kolegom też, ale to wszystko dzięki naszym nauczycielom, które bardzo, bardzo Okej, dużo w nas włożyli. Studiowałaś języka polskiego, to było od zero? Czyli Tak. ty trochę wiedziałaś, ja nie wiem, Nie. jak to zawsze W bywa w Białorusinach, ogóle. gdzieś można było tam coś słyszeć. Nie, nic nie rozumiałam, nic nie wiedziałam Okej. o Polsce. I nawet kiedy jechałam do Krakowa, myślałam, o nie, ja trafię na jakąś wieś. Ja nie wiedziałam, gdzie W Krakowie? Tak, nigdy nie wiedziałam, co to jest za miasto. Okej. Nigdy nie wiedziałam, gdzie to się znajduje i w ogóle co tam będę robiła. Ale mieliśmy fajnych nauczycieli. Oni wszyscy rozmawiali tylko i wyłącznie po polsku, więc nie mieliśmy szansy coś dopytywać po rosyjsku, tylko od kolegów albo samym odnajdywać jakąś informację tam. I po 3 tygodniach takiego zwykłego polskiego, gdzie są przypadki i tak dalej, już zaczęliśmy taki profesjonalny kurs raczej przygotowania, bo to już była druga część kursu, a dołączyliśmy jako ostatni. I tam mieliśmy, ja w swoim kierunku w ekonomii miałam ekonomię, takie podstawy, popyt, podaż. A już na ten moment zdecydowałaś, że to będzie ekonomia, czyli czy to Ja później byłam było? w takim szoku od tego, że mam 20 lat, jestem poza granicami swojego kraju i nie wiem, co robić w swoim życiu, że pomyślałam, że będę nadal się uczyć ekonomii. Wcześniej na Białorusi się uczyłam logistyki, na Białoruskiej Uczelni Państwowej Ekonomicznej i pomyślałam, okej, będę dalej gdzieś szukać swojego miejsca w logistyce, ale już w Polsce. Dziś już skończyłaś, tak? Tak, na dzisiaj już jestem absolwentką Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu. 2 tygodnie temu tylko obroniłam swoją pracę dyplomową, zdałam te wszystkie egzaminy. Gratuluję.
więc za kilka tygodni już będę miała w rękach swój dyplom o skończonych studiach. Gratulacje. Dziękuję, przyjmowane w komentarzach. W komentarzach proszę pogratulować Pani Nadzieję z uzyskaniem dyplomu już w Polsce. A czy możesz powiedzieć w ogóle, jaka jest różnica w podejściu do nauki chyba, do studiów w Polsce tak, i Białorusi w ogóle? Jaka jest różnica? Kiedy sobie przypominałam, co robiliśmy na Białorusi, to pierwsze takie, co przyszło mi do głowy, że tam studia są 6 dni w tygodniu. Okej. Tu nie było więcej niż 4 dni w tygodniu. Więc studenci mają dużo czasu na własną naukę, na jakieś hobby, na rodzinę, na podróże i zawsze z tego czasu korzystają. Mniej więcej na Białorusi program jest podobny. Chodzi o to, że w pierwsze lata dają takie ogólne przedmioty, jako filozofia albo makroekonomia, ale nie tak dużo tego jest w Polsce i naprawdę studenci mają dużo czasu. I po drugie to jest to, że studenci są na pierwszym miejscu w tym całym systemie. A co to znaczy w ogóle? Że na Białorusi wykładowcy są królami. Pamiętam. Oni chcą kierować całym procesem, oni chcą być właścicielami studentów. Oni mają tą moc i z tego wynika taki przemoc. No tak. Czasami, bo oni mają władzę. Na uczelni w Polsce nie czułam, że ktoś jest moim właścicielem. Ja jestem właścicielką jakby sama dla siebie, można powiedzieć, i sama mogę kierować swoim życiem. Przewodniczące, oni tylko mi pomagają. I zawsze bardzo miło i pozytywnie oni do nas mówili i pomagali jak mogli. I takie friendly atmosfera wydarzała mi się bardzo zaskakującą, bo wcześniej bałam się przychodzić do nauczycieli na Białorusi, bo zawsze możesz oczekiwać, że będziesz... Jakiegoś wstydu chyba. Pierwsze co mnie na myśl to przychodzi, to po prostu... Jak coś się nie udaje, tak, to jakiś pewnie wstyd będzie. No. Oni będą wyzywać się na wstyd i będą o tym mówić. I będą to zgłaszać gdzieś w kuluarach pewnie i będą o tym mówić. Tu nie ma takiej atmosfery, że naprawdę władze uczelni, takie na kafedrach, w biuro obsługi studenta, oni naprawdę pomagają i zawsze mogą powiedzieć coś fajnego, miłego i pomóc jak mogą pomóc. Kiedy studiowałeś, czy zauważyłeś, że było na przykład od nauczycielów jakaś różnica w relacjach do Białorusinów, czy Polaków, Ukraińców, obcokrajowców w ogóle? Nie. Okay. Tylko kiedy oni spróbowali wymówić nasze imiona i nazwiska. To często sprawia problem, ale na moje imię jako Nadzieja, tak jest w naszym języku, oni zawsze mówią, tak, naprawdę, Nadzieja? To naprawdę jest imię? Jakie ładne. Nie powiedziałabym, że byliśmy jakoś wyróżnieni. W ogóle w mojej grupie było tak z 5-6 obcokrajowców i większość z nich była z Ukrainy i 1-2 osoby byli z Białorusi. I było bardzo miło, chociaż integrować się pierwsze lata w takie życie studenckie było dość trudno, bo tutaj też jest różnica pomiędzy uczelnią na Białorusi i uczelnią w Polsce, że życie studenckie jest trochę oddzielne od studiów. Chodzi o tym, że na Białorusi na przykład różne konkursy albo wydarzenia kulturalne są tak bardziej wdrążone w życie studenckie, a tutaj jest ono osobne. I parlament studencki zawsze organizuje coś, ale żeby o tym się dowiedzieć, trzeba szukać tej informacji. Ono nie będzie nawiązywane i nie będzie tak szeroko wiadome wśród studentów. Więc z tym było powiązane, że było trudno tak trochę na pierwsze lata. Tak, w ogóle to było trudne jeszcze poprzez to, że to były takie czasy covidowe i mieliśmy też pewne ograniczenia, chociaż na naszej uczelni nie było zdalnej.
zdalnych studiów, ale wszystko również ograniczenia byli i częściej siedzieliśmy w domu. Okej. I No tak, jeszcze trafiłeś jeszcze na ten COVID, tak, no, lockdown. pierwsze czasy w ogóle było trudno, jak przeprowadziło się do Polski, bo nawet jakbym chciała gdzieś szukać tej komunikacji i praktyki języka, to nie znalazłabym, bo w Okej. całości kraj był zamknięty. A czym jeszcze zajmowałeś podczas studii? Ogólnie studia jakby byli podstawą dla mnie i to było najgłówniejszą taką drogą w Polsce, ale byłam też aktywistką Białoruskiego Zrzeszenia Studentów. Przeprowadziliśmy, tak powiem, byliśmy wymuszeni przeprowadzić się do Polski. Większość naszych aktywistów było też w Polsce. Więc w moim kierunku w tej organizacji było też nawiązywanie kontaktów z aktywistami z Polski. Okej. I to było bardzo, bardzo fajnie, bo tam poznałam swoich takich pierwszych kolegów z Polski, to aktywiści NZS, Niezależnego Zrzeszenia Studentów, które powstało podczas Solidarności. Z tego dużo się dowiedziałam o historii Polski, dowiedziałam się o tradycjach, o tym, czym są, jakimi są studenci w Polsce, o czym oni marzą, o czym oni A myślą. jakimi są? Oni są fajni, bardzo takie luźne, oni mniej myślą, chociaż może myśleli na ten moment o No tak polityce. generalnie. Oni bardziej myślą o swoim życiu prywatnym, o podróżach, dużo marzą, oni są takie wolniejsze może. I był fajny moment, kiedy poznaliśmy się głębiej, kiedy był jakiś zjazd zarządu NZS w Polsce i oni powołali mnie na ich imprezę. I tam było około, nie wiem, 60 osób z Polski. Ja dopiero przez rok tylko kojarzę w ogóle, czym jest język polski i chociażby jakoś rozmawiam. I tam jest jedna ja Białorusinka. I w jakiś moment tańców oni zaczęli tańczyć Belgijki i mówią do mnie, czy ty znasz, co to jest? Na moich Ja studiach była mówię, też sama sytuacja, ktoś nie, co to jest? I oni, let's go! I zaczęliśmy tańczyć i to było tak fajne, że w ten moment ja poczułam, że jestem częścią czegoś większego, że nie jestem osobna, że jestem miło widziana, nie tylko w tej organizacji, ale i w tym kraju, jak oni chcą mnie jakoś drążyć, zaprosić do tych tańców. To taki był pierwszy krok naprzód, żeby się nie bać i żeby się integrować. Belgijka łączy ludzi, tak? 100%. Dobra, czy pracowałaś gdzieś podczas studiów? Tak, miałam pracki na pół etatu albo takie prace pogodzinowe. To było bardziej praca w gastro dla mnie, bo to ta branża już dla mnie jest znana, bo na Białorusi pracowałam. Pracowałam też jako customer care w obsłudze klienta. To był zespół, w którym pracowaliśmy po polsku, ale komunikacja z klientami była po angielsku. Też dużo mi się to nauczyło. Komunikacji wśród zespołu w ogóle pracowniczego, tym bardziej po polsku, gdzie było nie tak straszne, jak myślałam wcześniej, że jak robisz jakąś pracę raczej w korpo, to musisz być na pan, pani, tak bardzo jest oficjalne, no nie. Tutaj niby wszędzie jest bardziej luźna atmosfera. Znowu, że nie ma takiego poziomu władzy u ludzi, którzy kierują zespołem. To samo miałam, jako pracowałam i w gastro, i w sklepie na przykład. Ja podziwiałam się, że chociaż to był sklep z artykułami do tatuaży, ale tam byli bardzo luźni ludzie, młodzi. Od nich się dowiedziałam slangu. Dużo. I to była sytuacja, kiedy byłam sama w sklepie i musiałam organizowywać komunikację, nawiązywać te komunikacje. Jak Więc- sprzedawcy, tak? Tak. I konsultowałam też dotyczące różnych igieł, farb do tatuaży. Też jest takie słownictwo jakieś takie specjalne, no chyba... I tak w każdej branży jest. No tak. I to powoduje też sytuacje stresujące, kiedy mi się wydaje, że mówię poprawnie albo mówię coś, co ma sens,
ale to ma sens tylko w moim języku, w moim W ojczystym twojej języku. głowie w ogóle, I w tak? mojej głowie, tak. Czy może pamiętasz jakieś historie takie dziwne chyba, czy jakieś takie śmieszne z tym powiązane? Raczej śmieszne, tak. Kiedyś na imprezie byłam, to była nieoficjalna atmosfera, ale tym wieczorem byłam tak zmęczona, że nie mogłam mówić ani w jednym języku. I jakiś chłopak siedział obok mnie, gadaliśmy fajnie, ale co 2 minuty zapomniałam słowo po polsku i mówiłam mu albo po angielsku, albo po rosyjsku, albo po białorusku i on grał ze mną w tą grę i mówił, dawaj, mów we wszystkich Dawaj, językach, dawaj, tak. postaramy się. I nam się udawało, ale też były takie sytuacje stresujące, no jak na przykład w sklepie, kiedy nie usłyszałam, co do mnie mówił jakiś starszy pan i ja zapytałam, co? A nie mogłam tak pytać, bo w języku polskim okazało się, że co to jest bardzo takie agresywne podejście do człowieka i musiałabym powiedzieć słucham i to byłoby już jakoś miło i inteligentnie. Вчите польську мову у школі «Польський не так». Од 0 до C1 або до екзамену B1. Знижка 15% з кодом «Зроблено». Сирки «Панцерик» смачніше, чим дома. Доставка по Варшаві і по всій Польщі. З кодом «Зроблено» сирок у подарунок. Zawsze mam dużo ciekawości do branży gastro. Jak to wyglądało w ogóle? Kim pracowałeś tam? Pracowałam jako kelnerka, ale w tej restauracji, gdzie pracowałam najwięcej, byliśmy i jako barmanki i jako sprzedawcy, więc liczyliśmy pieniądze, robiliśmy napoje, te zamówienia składane, nabijaliśmy w system, gadaliśmy z kuchnią, więc robiliśmy wszystko na zale, wszystko co było widoczne i to było dość trudno, bo w weekend dużo ludzi przychodziło do nas i najczęściej chyba przychodzili w weekendy rodziny, co było dla mnie przerażające i podziwiałam się zawsze, że ludzie z dziećmi naprawdę w niedzielę chodzą sobie do restauracji, chodzą sobie na spacer, więc niby ta niehandlowa niedziela ma sens dla tych, którzy chcą spędzić czas tak jakościowo z rodziną. Przerażające dla ciebie było, że rodziny Tak, idą do... że całe rodziny, nie mając jakiego wydarzenia specjalnego, że oni idą do restauracji, żeby po prostu spędzić czas razem i rozdzielić ten posiłek, pomiędzy sobą pogadać. I to było naprawdę fajne. Słyszałam o takim micie, że Polacy dużo piją. To mit czy nie? Myślę, że to jest prawda. I tutaj też dodam, że mi się wydaje, że Białorusini też dużo piją. Zgadzam się. Po prostu Białorusini robią to raczej ukryto, jakieś w domu, gdzieś za zamkniętymi drzwiami, a Polacy wolniej się czują i piją na ulicach, w barach, imprezują na całość. I oni to lubią i to widać. Widać po szklu na ulicach, albo po ilości ludzi przy barach, albo w barach, osobliwie latem, na tych ulicach, gdzie ludzie są zmieszczone, żeby imprezować. Okej, pracowałeś w gastro, a sklep tatuaży. Gdzie jeszcze? Obsługa klienta telefoniczna. Obsługa klienta telefoniczna, no dużo chyba. Tak, jakieś doświadczenie sobie miałam. Jeszcze miałam, bo ogólnie połączałam to wszystko z uczelnią wyższą, więc nie mogłaś pracować na stałe. Mogłam brać jakąś pracę na pół etatu. I musiałam jeszcze ogarniać uczelnię, bo tak czy siak, ale to, że na uczelni wyższej mamy 4 albo 3 dni w tygodniu, oznacza, że całe te dni jak niby wolne, ale powinniśmy czasami poświęcić na studia, żeby się przygotować do kolokwium i tu też się różni, bo na Białorusi 4 z 10 jest ocena dostateczna, a w Polsce 60% od 100 jest oceną dostateczną, raczej ze wszystkich przedmiotów. Różnica. Natomiast, aż 20%. Nigdy nie myślałam, że to będzie tak poważne, ale okazało się, że to jest ważne i po prostu przyjść i napisać 2 pytania z 5 nie starczy, chociaż na Białorusi tak było czasami. No tak. Czy
czujesz się już zintegrowaną w Polsce? Raczej tak. I uczelnia, i język, znajomość języka, i te koledzy z NZS-u, i jakieś Przyjaźnicie? imprezy. Oni mi pomogli. Oni naprawdę mi pomogli. Jak już kojarzysz o świętach, wiesz o co chodzi w memach, wiesz o co chodzi, jak ludzi tutaj piszą. Takie wskazówki, tak? Memy, Pewnie. święta, co jeszcze? Jak tu piją, jak tu imprezują. A jak tu piją? Jaka różnica? Dużo, Powiedziałeś, że jak na Białorusi też. dużo, często Musisz pić, żeby... i śmieszne, bo oni nie piją po to, żeby tylko pić, a żeby było śmiesznie, jakoś wesoło. Bo w Polsce po raz pierwszy spotykałam się z grami alkoholowymi na przykład. Jakimi? Pamiętam tylko, że graliśmy z piłką i musieliśmy jakoś rzucić piłkę, zbić jakoś butelkę, kto szybciej biegnie, ten pije, coś takiego było. I to były urodziny kolegi mojego kolegi. I to było w ogóle też do tego, czy piją ludzie tak, gdzie piją ludzie i w jaki sposób. To było przy rzece Warta w Poznaniu. I tam jest taka strefa, pewnie jak w Warszawie Wisła, ale tam jest oznaczone znakami miejsce, gdzie można spożywać alkohole, gdzie robi się grill i latem codziennie, wieczorami tam są dużo ludzi, którzy grają w te gry alkoholowe. Okay. I I to po jest prostu bardzo można fajne. przyjść i grać Tak. z ludźmi. Robić sobie jakiś piknik, grać z kimś i coraz jak przychodziłam tam, byli ludzie chętni, żebym ja podeszła do nich albo z nimi zaimprezowałam, albo w ogóle jakieś komunikować. Zawsze oni byli bardzo mili do mnie. Co było najtrudniejsze? Zintegrować się. Zintegrować się i odczuć sobie pewną w tym, że ja mogę sobie, tak powiem, obronić we wszystkich sytuacjach i to raczej chodzi o słowach. Bo kiedy jestem w sytuacji stresującej w tym urządzie na przykład, to było tylko jeden raz, ale było, kiedy musiałam się bronić od pytań, takich trudnych pytań, dlaczego na przykład nie mam paszportu czy coś takiego ze sobą, chociaż ja wiem, że karta pobytu jest moim głównym dokumentem i na podstawie tego muszą mi wydać wszystkie moje zapotrzebowane zaświadczenia. Musiałam się bronić i rozumiem to dopiero na dalej, że ja jestem raczej gościem niż obywatelką. I tak będzie jeszcze pewnie długo i będę musiałabym... Wszystko zmieni z paszportem chyba, czyli czy to jest jakieś inne uczucie może być wewnętrzne? Możliwe, że jak będę miała paszport, to też będzie pewna podstawa, żeby mówić, że ja mam prawo tu mówić, ale myślę, że to też jest taka sprawa czasu, bo wcześniej też czułam, że nie mogę się sobie obronić słowem i musiałam się uczyć języka, bardziej rozumieć ludzi i odczuwać ich. Odczuwać, czego się spodziewać, a czego nie spodziewać. Jak mogę mówić, a jak nie mogę. Czego lepiej powiedzieć, a czego lepiej nie mówić. I niedawno miałam taką też okazję spędzić czas z Polakiem, który jest taki liberalny, bardziej taki nastawiony do obcokrajowców też miło. I mieliśmy taką rozmowę, bo miałam też w życiu sytuację, kiedy widziałam dorosłego mężczyznę, pewnie z Polski, który wyrzucił peta na ziemię. I ja chciałam podejść do niego i zapytać, dlaczego dorosły mężczyzna nie może sobie poradzić z petem i donieść go do śmietnika, ale się pobałam, bo jestem z obcego kraju. I rozumiem, że on będzie rozumiał, że ja nie jestem z Polski, że ja nie jestem obywatelką, że mam akcent, a oni czują to od razu. Ja pytałam. Nie wiem, co musiałabym zrobić, żeby się tego pozbyć, ale to też chyba jest
pytanie czasu. I To takie filozoficzne pytanie chyba, czy musimy się pozbyć niego, czy to jest w ogóle jakiś taki zalet chyba, wiesz? no, raczej nie musimy, ale ja bym chciała mieć taką opcję. No tak. Bo Czy mogę z akcentem, a mogę bez. tak, bo czasami to też jakby może pomagać, bo jak ktoś usłyszy, że mówi, że mam ten akcent wschodni, jak mówią w Polsce, to mogą przyjść do mnie komunikować w jakiś inny język, albo zaproponować rozmawiać po angielsku albo po rosyjsku, czasami tak się zdarza, ale to też taki atut byłby, jakby mogła rozmawiać bez akcentu, żeby nikt na to nie zwracał uwagi. Żebym była pewnie człowiekiem, takim po prostu człowiekiem, oddzielnie od swojej narodowości. No i zapytałam tego kolegi, czy ja bym mogła w ogóle z jego punktu widzenia podejść do tej osoby i zapytać, dlaczego mężczyzna nie może poradzić sobie z petem, niedopałkiem, z papierosa i wyrzuca śmieci na ziemię w swoim kraju. I się pobałam, a on powiedział, że tak. Pewnie, jak tu mieszkam, jak tu płacę podatki, studiuję, uczę się języka i planuję tu swoje życie, to dlaczego nie? Bo to robi nasz już kraj, nasz kraj, w którym mieszkamy razem, to by zrobiło tylko lepiej, nie robiłoby to gorzej. I ja w tym momencie też poczułam się lepiej i poczułam się bardziej taki pewną siebie, że bym mogła zrobić coś dla tego kraju. Takie pytanie do ciebie, bo już tak szybko mówisz po polsku, to jest chyba twój język taki codzienny, chyba Raczej myślę, że codzienny. raczej codzienny. A w psychologii mówimy, że kiedy zaczynamy rozmawiać na jakimś innym języku, to zaczynamy być, nie wiem jak to powiedzieć poprawnie, ale że jak mamy drugą osobowość w ogóle. A jaka ty jesteś, kiedy mówisz po polsku? Pewnie jestem bardzo miła Okej. i taka, może można powiedzieć, może uczciwa i inteligentna, bo nie kłamię po polsku, nie mówię złych różnych słów, jakichś agresywnych. Czuję, że jestem mniej luźna, może taka Mniej bardziej, luźna? tak, bardziej taka, bardziej może spokojna, bo jeszcze nie otworzyłam w siebie taką agresywną część. Otworzyłam w sobie taką część, ale jakieś agresywne, żeby być niemiłą, jeszcze w sobie nie otworzyłam, ale myślę, że to jeszcze w przyszłości się otworzy. To plany na przyszłość. I to moje następne pytanie. Jakie masz plany na przyszłość? Oprócz tego, żeby być agresywną i tak, ale to żart. Oj, rozumiem, że jeszcze bardziej się uczyć języka i kultury, A jak planujesz to robić w ogóle? integrować się, jeszcze bardziej się integrować i Komunikacja taka. tak, dopiero 2 miesiące temu przeprowadziłam się do Warszawy i mam taki cel szukać tu środowiska polskiego. Szukać tu ludzi z Polski, pochodzenia polskiego, którzy mówią po polsku i trochę patrzeć, czym oni żyją, o czym oni myślą, z czego w tej kulturze oni są dumni. Okej, integrować się, ale w jaki sposób? To na przykład można, nie wiem, pisać coś tam na Instagramie, szukam ludzi, z którymi wpadniemy na kawkę, czyli idziemy tam do teatru. Jaki twój sposób integracji? Pewnie jak są jakieś imprezy, Okej. to tam można odnaleźć ludzi. To jest bardzo fajny sposób pójść do imprez. Niedawno też znalazłam taki bar, kawiarnię w centrum, gdzie spotykają się ludzie, którzy lubią podróżować. I tam są takie lekcje, wywiady o tym, jak ludzie, tym bardziej obcokrajowcy, podróżują, gdzie jeżdżą. Lubię też podróżować, więc pewnie zawsze jak coś sobie wymyślą, to w drodze znajdę jakąś osobę, z kim będę mogła porozmawiać. I ja się już nie boję tej komunikacji, więc zawsze jak mam możliwość pogadać z kimś, zapytać o czymś, to zawsze to robię. A jeżeli chodzi o planach zawodowych? Teraz przeprowadziłam się do Warszawy, więc dopiero zaczynam szukać pracy. Mam tego dyploma o skończeniu uczelni wyższej i nie wiem,
czego chcą widzieć pracodawcy od młodych ludzi, ale mam znajomość 3 języków obcych. To jest, no dla mnie to jest obcy, więc polski, albo dla moich pracodawców to może być rosyjski, angielski i uczy się niemieckiego. To pewnie, że coś sobie odnajdę w firmie takiej internacjonalnej. Jeszcze naprawdę nie aplikowałam, ale już patrzyłam. Powodzenia. Dziękuję bardzo. A jeżeli opisać twoje życie w Polsce przez 3 słowa, jakie to będą słowa? Samotność, kultura i miłość. A można 4. Nadzieja. Ja w ogóle myślę, że nigdzie poza Białorusią nie będę czuć się pełni jak w domu. Tego już się nie boję raczej, ale po prostu zrozumiałam to. Zrozumiałam, że gdzie bym nie była, to nie będzie to samo, że to nie będzie moją ziemią, nie będę stała tak pewna na 2 nogach, jak mogłabym na Białorusi. Więc nie, już się nie boję, ale przyzwyczaiłam się do takich myśli. Ja bym naprawdę chciała, żeby ludzie tutaj pomagali sobie nawzajem integrować, robili fajne rzeczy razem i wiedzieli, że obcokrajowcy też mają coś ze swojego własnego doświadczenia, czemu mogą nauczyć Polaków, mogą nauczyć społeczeństwo i mogą być dobrym przykładem w różnych dziedzinach. Dziękuję ci bardzo. Dzięki za miłą rozmowę.